Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Oh. Ketika juga kadi Iban Kibok Mulim, kadi kadi Presiden juga, Students Council dan Balon College di Muslim. Tapi wan ketika cakap tak sengi bangin ailang ka support jungi, jadi kesan jungi nam tak lagi student nehu student union buat ka KSU nehu unit. Ketika jungi protes jungi mo ka hok jungi namar ngir di hiki students. De hakawi kesengi kalau jungi lese ilak berpuih kene cakap buat pulih bukti buat pemerintah ba Iwan nam ta kanehu bergawi dari kada hiram taka future jungi students baru juga Meghalaya jungi ki kursamla jungi bapulih kada kada tan jungi baru mo Iwan kumba apumut na po Balon College ko ya ka jungi jungi mo kumka kursi jungi keren mai kata ni bagat kala ko syak tambah kalain juga result jungi ri kanehu mo taw sistem kala ka delay ka result de kalain ki sports ru kumka inter college ru ka delay de lese kata ka jungi ko kada hira kana lagi dia baru mo kita lagi bedon kena ke balong minta kumne dia ulah dangi melak ban support diki fully melak skill ne physically melak sim national dari baka jingwai jungi bu nam tagine ki students jungi bakin yo ya jing job mo ya dan protes kita